Dok hami na dison, i ma di partuat ni dainang na burju on. Saotik jolo hupatorang molo tu dainang on, na tingki ro tu Laguboti, di taon 60. Sahuta do hami, jala marsasiulaon do na jolo. Dohot songon i ma nang na pomparanna, laos diuduti muse tu hami marsasiulaon. Mauliate ma di Tuhanta, diuduti si di tonga do jejak ni inanta na tuatua on di tingki Laguboti. Molo on di tingki ngoluna, mansai hubereng korban do on ianggo na manuhuk, ianggo di pargellengon i. Molo hubereng do di tingki ngolu ni on, laho mamboan sangkarayan do tu Porsea do tu Balige do tu Laguboti, holan parjuangkon dakdanak ni nasida. Mauliate ma di Tuhan, na laho dung sidung i. Martiga-tiga tuak ma laho muse partuak, i ma goranta nuaeng na di samping ni polsek. Jala ahu do memang mangisi tuak tu si na 70 na hinan. Ama isi ma hami berkecimpung. Memang mansai na burju do anggo inang na tuatua on. Jadi di hamuna saluhutna angka pomparan na tuatua on, tiru hamu jejak ni inanta na tuatua on. Asa sidohonon nami do hami na saluhutna. Balga ma inna batu ni ruma, umbalga batu ni sopo. Nunga gabe dainang na tua on, sai gabena ma saluhutna angka na umposo. Sahat inna solu, sahat tu bontean. Nunga sahat di bangka maralaman na tua on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi songon i ma si di tonga. Songon anggaran dasar na taulahon di tingki di huta. Ba ro do hami nang songon dia pe nang na tapatupa i, las ma roham. Suang songon i ma nang sian Banjar Simarete. Songon i ma. Jadi tu hamuna saluhutna angka pomparan na tuatua on, molo tung pe dongan sahusiulaon nami si di tonga, naung rising ma hamu nang hujalang hami te. Gabe, gabe. Nang pe ma parmusik nami sahujalang hami bona na sutan. Baen ma laho parsari. Alai adong inna na boto so tung gabe tiruan anakki, adong inna i torang, tabadak sude i tu angka boru tu inna i. Las do rohangku, sada hamu tau paribahan na Tuhan dan pangapus pandeongku. Asa anggiat ma tong, asa anggiat ma tong, tutu bannari on, tabo pasu-pasu hamu saluhutna pinompar ni inongmu. Jadi, Bapak Ibu, anggia, bahkan, ingkon mambuat acara asa ingkon tu hamu angka boru jabu na i toru i. Na i pacokrokon na i. Manang i do na i paksa, unang gabe, gabe rohangku. Jadi, nunga tiur mula muni, as roha, suami ribuan. Bahagia ma tu, bahagia ma tu. Ia muat dos ni roha, pakai botol. Las rohangku, ia, tingkat bagat, dan ngarung, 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 ngarung. Songon i ma, angka na uli puasa, tu pinompar ni dokter. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma. Di hahaangginta on tu Kaisar Tamiang. Asa boi tiur sude cita-cita ni na tuatua on. Mauliate ma di hita. Jadi, na uli hita na denggan on di parasian on, nunga tong hami na sahorong hulahula na matua. I ma na husandahon, sasongon ulos ma hami tu hamuna. Sian hami hulahula Simanjuntak Pande Aek dua. Hamuna ma tulang annon. Songon on Siahaan tonggo dua. Tonggo ma tulang annon. Jadi mauliate ma tutu. Gabe tutu jala horas, horas ma jala gabe, alana pasahathon ulos ma hami tu hamuna, pamoruon nami, amangboru nami. Di ari sadari on, sadohonon nami songon hata ni ompunta i, balitung ma pagabe tu gondang on sitadoan, arimuna ma gabe, adong ma tangkas hamu marsipaolooloan. Na tiur ma inna, aek di sumur, ganjangan di bondar, na siganjang umur ma hamu sogot, jala sitorop pinompar. Jadi na pasahaton nami tu hamu ulos siganjang torop rambu. Baen ma di hami tortorna, di pitu sabalinga sada tortorna. Baen ma laguna, pasupasu hami ho Tuhan. Sabar ma jo. dohot joujou ni pinompar ni natuatua on tu hita pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela dohot sian tim balon Bupati 2024-2029, Bapak Effendi, SP Napitupulu, SE, juga balon calon Bapak Doktorandus Audi Murphy Sitorus, SH, MSi, dison ma hami naeng manggohi gokhon dohot joujoumuna i, bona ni hasuhuton. Molo huida hami jala hutangihon hami di saluhut atur ni paradaton i di parsaurmatuaon ni natuatua on, lengket jala maruni do. Sian i ma hami na gabe pasahathon hamauliateon ni roha ala mardos ni roha hamu bona ni hasuhuton. Didok natuatua, hinauli ni dos ni roha i, satampunan ni Sibaganding ma antong di dolok na mapandingdingan. Horas pomparan ni ompunta, tarlumobi di hamu suhut na marhahamaranggi di tingki on tu joloan ni ari on, horas tongtong masipairingiringan. Mauliate ma di Tuhan, dilehon ganjang ni umur andorang di ngolu ni natuatua on, marumur sampe 87 taon, tapuji ma Tuhanta. Di umurna na ganjang i gabe do on di hamoraon, di hasangapon dohot di parpinomparon. Tarida do hau sian parbuena hinauli ni pambahenanta i di ulaon parsaurmatuaon ni natuatua on, naung tangkas jongjong sanggul marata di atas simanjujungna. Na patuduhon rinding maranak, rinding marboru, marpahompu di anak, marpahompu di boru. Sahat tu na marnono. Mauliate ma di Tuhan. Antong di pinomparna i, nga torop i bilangbilang ni, mangasi ma antong Amanta na martua Debata molo didok natuatua balga tiang ni ruma, bolunan tiang ni sopo, di hagabeon, di hamoraon, di hasangapon parpinomparon ni natuatua on andorang di ngoluna, panggabean ma pomparanna di hamu angka na umposo. Emma tutu. Nga godang i na boi sipajoloon pinomparna i, alai torop dope anggo sipaimaon. Molo tung adong na mauas, molo tung adong di keluarga ni natuatua on na mauas marroha tu tohor, mardangka tu labung, marbongaran tu ginjang, dipasupasuhon Tuhan i tu nasida. Tongon di bagasan angka parsikola pinomparna on diparbisui Tuhan nasida saluhutna. Di na mangalului ngolungolu di portibi na mamilas on. Lomak ma silinjuang, lomak so binaboan, tu dia pe nasida mangalangka tu joloan ni ari on, disi ma tongtong dapotan di angka pansamotan. Emma tutu. Laos i ma tong sitambahan nami hata na jempek sian nami, asa balintang pagabe ma tumindangkon sitadoan. Ari ni pomparan ni natuatua on ma gabe di tingki on tu joloan ni ari on, ala nunga tangkas nasida huida hami, unduk ma sipaolooloan. Emma tutu. Di naung ris songon na manabur, jojor songon na manuani, pasahathon hata na uli na lengket pasu gabe tu hita, tarlumobi tu hamu bona ni hasuhuton. Dapot songon pangidoan ni angka sijolojolo tubu i na mangidohon. Tingko ma antong inggiringgir bulungna i gabe tongon ratarata. Pasu gabe, pinasahat ni na mangkaholongi hita, mangkaholongi hamu, tarlumobi sian raja ni hulahulanta. Asi ma antong roha ni Tuhan, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Emma tutu. Molo pintor songon on parjongjong nami bona ni hasuhuton, sian tim dohot pomparan ni ompunta, na tongon do balonta, adong di pusat, adong di provinsi, di angka mangulahon na ringkot di tahun politik on. Laos hupabotohon hami do di partingkian on dia di ari Kamis. Ari Kamis tanggal 29. Rap ma hita pataruhon balonta tu KPU sebanyak mungkin. Tarlumobi pomparan ni ompunta si Bagot ni Pohan dohot na rasaon. Ro hita, ro hita. Dung sidung annon sian KPU hita tu RBO ma, RBO Raja Bona dan Pardede, na di belakang ni Bank Mandiri manang di jolo ni kantor Koramil. Disi ma hita annon mardaon pogu, las pataruhon nami do hamu saluhut tu ingananta be mardongan sihombar. Songon i ma boa-boa sian hami asa saripeon ni pinasa ma tu napuran tano-tano. Tondi ni inumta na taholong i on mulak ma i tu nampunasa tu Jahowa. Dagingna i manongtong ma gabe tano. Uli, ndang sundat puruk sasangkot gabe padia ninna na tua-tua. Ndang sundat mangulahon adat dohot umum tung pe sibahenon so sadia. Adong ma patongon hami di partingkian on, uli otik so sadia, boi ma pargonahononmuna i tu sihombarna. Sahat-sahat ni solu ma antong sahat ma tu bontean. Sahat ma tapataru na tua-tua on tu inganan parari parsatongkinan ni tiur ni ari. Luhut ma hamu bona ni hasuhuton. Dapotan panggabean angkup ni parhorasan. Ro ma hami manjalang hamu amang bona ni hasuhuton. Amang pande nami. Gabe ma. Baen hamu ma sihombarna tusi, sonang malelahon ma, sonang malelahon. Hami ma na ro tu hamu, naung sahat ma hinauli ni haroromuna tu hami, ate bona ni hasuhuton. Gabe jala horas. Hula-hulamuna, i ma anggi doli ni hula-hulamuna Tampubolon marga Silalahi, i ma na sian Siantar. Didokkon do joujoumuna, na mangarade hami saluhutna, angka dongan na sian Siantar, suang songon i na adong di Manado. Adong do hami marhaposan roha, ala naung parjolo dialap Tuhanta di ma na boru nami, na manghaholongi hami. Nang get ma tutu di parsarumatuan ni dainang on, dapot ma sude angka pinasahatna, suang songon i na di luluan, tarlumobi ma di pomparan ni dainang on. Molo sian hami, anggi dolimuna marga Silalahi, tarsongon i ma hata na jempek sian hami, pinasahat ma tu hamu, haha doli nami, Tampubolon. Di bagasan partingkian on, di dalan ke di bulan na uli on, i ma di bagasan tingki on, di naung jumolo dialap Tuhanta on, namboru nami on, sian keluarga nami, sian keluarga. Jadi, hami sian Tampubolon, hula-hulamu, hula-hula naposo, hami dohot tu Tuhanta. Asa anggiat ma tutu di parsarumatuan ni namboru on, disahathon Tuhanta ma hamu angka panggabean nang parhorasan tu joloan on. Emma tutu. Nang songon i ma di hamu saluhutna pomparan ni namboru on, nunga tangkas hubege hami nangkaning sian jujur ni ulu, maranak sada, marboru 11. Marpinompar 84, maksud sala nangkaning. 82, 82. Na naeng tamba nami. Amin. Jadi, amin. Mauliate ma di Tuhan, saluhutna i ndang alani gogonta, ndang alani manang angka hamauliate. Tama hita mandok mauliate tu Tuhan i. Saluhutna i holan ala ni asi ni roha ni Tuhanta dohot pasu-pasuna naung dipasahat tu keluargamu di angka tingki naung salpu i. Laos mangido ma hami sian hulahulamu di bagasan tingki on, asa anggiat tu joloan ni ari on dipasahat Tuhanta ma di hamu angka las ni roha tu angka tingki naung ro, asa tubuan anak na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru, nang songon i saluhutna di angka bere ibebere nami na tongon di bagasan parsikolaan, anggiat ma tutu ditambai Tuhanta habisuhon, hapistaran nang hapantason ni roha, asa anggiat boi tulus angka sinangkapan ni roha nasida. Nang songon i di angka naung tamat na so dapot ulaon dope, tangiang nami sian hulahulamuna, asa anggiat ma dipatuduhon Tuhanta angka ulaon na denggan di saluhutna bere ibebere nami hombar tu angka parsikolaanna. Jadi di bagasan tingki on asa saur-sauran nami, hata nami songon didok natuatua, asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe namboru nami natuatua, sai gabe ma hamu saluhutna angka na umposo. Ima tutu. Asa dibuat hau toras, baen sopo di bagian. Halak na burju marnatoras, na dapot ma i parsaulian. Jadi nang di hamu saluhutna pomparan ni namboru nami on, hombar tu adat habatahon i, diboan hami do dison dua ulos, hombar ma i di angka na masa di paradatan di tampahan on. Molo tung adong lobi, ba i do hombar tu angka na tahatai. Jadi anggo taringot tu hasahatanna, ba hamuna na mangaturhon on, amangboru. Jadi mauliate ma, atur tangkas di tarias parmusik nami, asa marmula do gabe, marmula horas. Baen damang ma mula-mula i, laos padomu ma tu somba-somba i. Mauliate. Jadi asa hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on di hamu ibotongku, laengku, nang songon i angka bere nami saluhutna, unang bereng hamu sian nilai ni ulos on, alai bereng hamu ma sian las ni roha nami na pasahathon tu hamu saluhutna. Anggo ulos on parhitean do, anggo na mamasu-masu Tuhanta Debata do. Jadi las ma hamu manjalo annon di ulos na ganjang sitorop rambu on. Asa anggiat ma tu angka tingki na naeng ro mangulosi pardagingonmuna ma on, mangulosi partondion Tuhanta Debata do. Jadi di hamu parmusik nami, asa hupasahat hami ulos nami, dengan nami mangido pasu-pasu tu Tuhan Debata, baen damang ma gondang liat-liat i. Di na bosur na mangan ma marlompan. Pamurnas tu daging ma i tutu saudara tu bohi. Sipanintak panaili, sipaniak holiholi. Mangasi ma tutu Amanta na martua Debata. Sai dipasorangkon ma tu hamu i di singkat ni angka na niulamuna di gabena ni sinur na pinahanmuna di gabena niulamuna. Emma tutu. Dison hami nuaeng sian tulang rorobot Tampubolon songon pasahathon hata pasupasu tu hamu. Gabe raja nami, gabe. Nangkin nunga tangkas taulahon di adat tarsingot di partuaon ni ibebere nami, paniaran ni na 70. Dison ro hami sian tulang rorobot pasahathon hata pasupasu tu hamuna. Di hamuna pomparan ni ibotongkon. Lumobi di ho amanta Ama Ramot. Hupaihutihut do na saleleng on di angka ulaon ni na 70. Di rohangku lae asa tarida harajaon ni sada ama na 70. Marguru ma ho pang paihutihut ulaon i. Alana ho nama na gabe bendera di tonga ni keluarga ni Ompu Ramot na hinan. Songon nidok ni natuatua. Jadi songon hami sian tulang rorobot, dua ma ulos sipasahaton nami. Gabe tulang, gabe. Hasahatan ni annon hamu ma na mangaturhon. Gabe, gabe. Jadi dohonon nami ma songon nidok ni situatua. Habinsaran ma tutu haboltahan ni mata ni ari, hasundutan ma haboltahan ni bulan. Basa ma Amanta na martua Debata, ditongos ma di hamu anak na malo mansari dohot boru na boi pangalualua. Emma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Pataruonta ma annon iboto nami on tu inganan na parpudi, tu tano paradiananna. Sai tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Hata on hata tambang. Mauliate ma tulang, on pe pinasahat ma partingkian tu hita na marhahamaranggi, sahat ma tong. Ulos parjolo na naeng sipasahaton nami, 17 lembar ma amang. Mauliate tulang. Ris ma sude tubu ni namboru on, anak dohot boru. Parsagoman ma tu pahompu sian anak, parsagoman tu pahompu boru. Sada ma tu hahaanggi ni namboru on, sada ma tu boruna, ibotona. Tarsongon i ma amangboru, boha, nga une? Gabe tulang. Mauliate. Tarsongon on ma songon parsahat ni ulos na boi sipasahaton nami songon pangkataionta, i ma 17. Sada ma tu anak, 11 ma tu boru, baru pahompu sian anak sada, pahompu sian boru sada, hahaanggi sada, ibotona sada. Nono sada. Nono sada. Tarsongon i ma amangboru parsahat ni ulos sipasahaton nami. pangkataion muna, tung pambahenan nami pe, raja nami tu sadia. Jadi amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Ala ro nama hami manomba tulang nami dohot tulang rorobot nami. Paidua ma martusi. Di Tuhanta, tarlumobi di hamuna sude pinompar ni namborungkon. Nang di hamuna sasude. Marlas roha hami, hami hulahulamuna marga Site. Ala hubereng hami do tanda do na burju namborungkon. Tanda do paradat namborungkon. Godang angka na marsitorop ro. Marsaor ma tuan ni namborungkon. Siala ni i di hamuna angka pinompar ni namborungkon, pos rohanami sian hulahulamuna marga Site. Ala silean poda do namboru on tu hamuna pomparanna, tongtong ma peop hamu hata na uli, hata na denggan na dipodahon ni namborunami on tu hamuna sude, hamuna angka na bungkus hami. Ima tutu. Siala ni i songon ulaon di parsaurmatuaon ni namborunami on, tangkas tutu dison hami jongjong hulahulamuna laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai anggiat ma tutu tangi Amanta pardenggan basa i di hamuna pinompar ni namborunami on, suang songon i ma nang hamu saluhutna, siganjang umur ma hamuna dohot sitorop pinompar tu joloan ni ari on. Ima tutu. Tarlumobi di ulaonta di bagasan ari on, di ulaon Tuhanta do ari na tiur, ari na denggan, tanda do tutu on ari pangalapan pasupasu tu hamuna saluhutna pinompar ni namborungkon nang di hamuna sahasuhuton. Siala ni i dison hami nuaeng laho pasahathon ulos tu hamuna, ulos panggabei. Asa anggiat tu joloan on panggabei sitorop anak, sitorop pinompar tu hamuna saluhutna. Jadi sesuai dohot dos ni rohanta. Alana songon pandokmu ni angka amangborungku 17. Jadi mauliate ma di raja i, Raja Site. Turun, nangkaning ma turun. Sesuai dohot konsep na dipasahatmuna tu hami. Sesuai dohot na dipasahatmuna. Jadi hamu ma manggorahon sian i asa rade do hami hulahulamuna laho pasahathon ulos sitorop rambu tu hamuna. Mauliate di raja i, Raja Site. Jadi ala na adong konsep, hurasa nga iboto ho ma mangaturhon ate, manggorahon asa boi berjalan lancar ate. Songon i ma ilala. Mauliate. Tu boru 11, pahompu sian anak sada, pahompu sian boru sada, tu nono sada, tu anggi sada, tu ibotona sada. Alai nomor 2. Alani pasahat ulos panggabean ma hami tu pinompar ni namborunami on. Asa gabe na uli, gabe na denggan tu sude pinompar ni namborunami on. Baen damang ma marolopolop tu tingki. parboruon nami. Songon i ma ulos na ganjang do. Rade ma hamuna na ise na manjalo. Jadi ala naeng ro ma tulangta marga Purba. Asa marsagi, atur ma. Mauliate ma, gabe jala horas. Tarlumobi ma di hamu saluhutna, natuatua nami, horja ni tong ni huta, di na ro hamu na maniroi, na maniroi, dilehon hamu tutu tu hami hata pasugabe, hata na uli. Tongtong dohonon nami, ndang marnaloja hamu na maniroi hami. Tarlumobi ma di bona ni hasuhuton. Asa dohonon nami ma tutu, songon hata ni natuatua, hata pangapuli. Asa na 17 ma jumpa di 10. Sude hata pasugabe, hata horas. Tarlumobi diboan hamu hami di tangiangmuna tong. Ampuon nami ma i, hot martonga ni jabu. Emma tutu. Asa tutu, tutu inna duhur. Dio, tutu inna hata ni lote. Sude hata pasugabe, hata na uli. Poda tu angka sitehon. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Emma tutu. On pe. Tuhanta, mauliate ma nang di saluhutna, mulai na sogot sahat tu botari on. Nunga mansai tung denggan ulaonta, dipasupasu Tuhan hita. Jadi di hamu amanta raja, inang soripada, dohot sude angka natuatuanami na dison, mauliate ma di hamu sude amang, di bantuanmuna di hami di sadari on, nunga tung mansai las rohanami, dipasupasu hamu hami sude angka hami gellengmuna on, mauliate dohononnami tu hamu angka amang inang. Sude hamu, sude angka hulahula mulai sian toru sahat tu ginjang, mauliate ma di hamu angka amang dohot hamu inang. Jadi songon hata ni na matua ma dohononnami, parbangan dalan tu huta, dalan tu jabu. Sude ma hata pasupasu na pinasahatmuna, amang raja dohot inang soripada, boanonnami martonga ni jabu. Emma tutu. Paduahali ma, tutu inna tuhur, tutu inna lote. Sude angka pasupasu na pinasahatmuna tu hami, sai unang ma muba, sai unang ma mosik. Emma tutu. Patoluhali ma, horbo sipingkot, tampuk ninna, usu sampung na ualu. Parbutuhan mangalilik, parhata mangalualu. Di balian manggagar, di huta margalugalu. Sude angka hata pasupasu na pinasahatmuna angka amang raja inang soripada, dohot sude angka dongan sahuta, boanonnami ma tong martonga ni jabu. Emma tutu. Songon i ma songon pangampuon sian hami borumuna, mauliate ma. Mauliate godang do hami tu hamu natuatua ni huta, laho ma sai tong do hamu mandongani hami. Molo adong di ginjang ni hamauliateon, sai Tuhanta ma na mambalos. Emma tutu. Baris sopat kita, baris sopat. Tabahensa, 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 baris sopat. Baris sopat, baris sopat. Tuhanta, molo nunga. Nunga. Atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana, ro di saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala na uli jou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami. Na marsigantung tu Ho do hami sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Manoja hamuna. Apalagi di bagasan sadari on acara na beruntung sudah. Jempek nama pasahaton nami, jamita ni pangkataion ni inang naung saur matua on, sian Heber 10 ayat 23. Heber 10 ayat 23. Homos ma tatiop pangkirimon na taparhatopot i, ai haposan do na marbagabaga. Sian kitab didok, marilah kita teguh berpegang kepada pengharapan yang kita yakini, sebab Dia yang menjanjikannya adalah setia. Taboto do, songon halak na porsea hita na hinophop ni Tuhanta Jesus, tahasiholi jala i do tujuanta parpudi di ngolu on, sahat do hita tu surgo hasonangan i. Marisuang do ngolunta, marisuang do sude na taula, marisuang do sude pangkoronanta i, molo ndang sahat hita tusi. Sahat do tu hami barita ndang apala tangkas dibaca dope na tutu on memang, jala parpudi na burju do di punguan ni hurianta. Pasti rohamu pinomparna, molo jujur hita, tahaporseai do, molo sahat tu ujung ni ngolunta, satiop gomos naung dihophop Tuhan i hita, disi do sada tiket masuk tu surgo hasonangan i. Alai molo ndang sahat hita tu ujung ni ngolunta, mangkaporseai naung mangkophop hita i, boi do marisoan. Alani dohononnami ma tu hamuna sude pinomparna, anakna, parumaenna, boruna, helana, pahompuna. Molo tung adong nini nono, momos ma tiop hamu panghirimon na taparhatohon. Momos ndang boi alang-alang, ndang boi jolom riaria. Ingkon serius, togu, momos. Asa unang tarsilanjut. Disi do boi hamu manghirim pajumpang sogot dohot ina mata haholongan. Songon i temanta do di hurian, ende nomor 347, sai na sipaida tu sogot na porseai, tung sahat be langkana tu hasonangan i. Ingkon rap sahat do, asa pajumpang ate, molo deba sahat, deba dalan, pasti do ndang pajumpang. Alani ma momos do panghirimon na taparhatohon i. Molo momos i ditiop hamu, gabe apul-apul do i. Nang pe masihol hamu tu inang on, inongtamuna pajumpang do hamu muse. Molo momos ditiop hamuna i, tontu di angka dos ni rohamuna pe boi ma gabe lan tu dengganna. Ala momos ditiop panghirimon i. Boi do gabe mangarahuti hasadaon. Alani ma sian huria HKBP Pakpahan, partangiangan hudok hami ma di partingkian ni inang on, tapaloas ma, tapaborhat ma di bagasan haporseaon. Alai panghirimonta momos ma tatiop, asa sahat hita tu na pinarbagabaga ni Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, diloas Ho do hami patolhashon hataM parpudi di parmonding ni inanami dison naung saur matua on. Asi ma rohaM Tuhan, pasupasu hatami. Asa gabe bohal ni partondion i di sude pinompar ni inanami naung saur matua on. Asa momos tutu nasida marsitiopan di panghirimon na huparhatohon hami, i ma parjumpangannami sogot di surgo hasonangan na pinarade di angka naung hinophopMu. Alani i Tuhan, di pudi ni inanami on tu angka pinomparna on, sai ditambai angka pasupasuM tu tingki na mangihut. Lehon dos ni roha, sada ni roha dohot sada ni pamingkirion. Alai tung godang dope sihataan nasida. Tung salpu ngolu ni inanami on, alai holong na sian Ho mangarahuti hasadaon ni roha nasida. Saportinna nari paborhatonnami ma bangke ni inanami on tu inganan paradianan parsatongkinan. Rap dohot Ho ma hami asa tulus hupataruh hami. Asi rohaM tangihon hami marhitehite Jesus Kristus naung mangkophop hami. Amen. Marende ma hita. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Awas, jalan, awas. Sini dulu aja. Sini dulu aja. Sini dulu aja. Masuk dulu aja. Masuk dulu aja. Dua halak. Dua halak. Masuk. Stop, stop lang. Jalan tinggi, Ron. Sonang mamodomhon na martua i na maradia sian ulaon i. Sonang mamodomhon na martua i na maradia sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala mangihut ho tu surgo. Nurpi boru Sihite manang Ompu Ramot boru, sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i, olat ni on, olo ninna Tondi i. Asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami, sai lehon Tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i. Asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Pinasahat ma tingki tu keluarga sisolhot mandabu tano marsaor hata ni Tuhanta. Silakan ma angka amang inang. Beneduk sai tor morok ma so boi marganti. Jangan cuci, jangan cuci. Jangan. Nah, perlu mereka tiga buka hitungan. Kita terus 30 ayat saja. Hehe do, hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bani Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, sahat ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai sahat ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan saonari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami digohi pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saluhutna. Amen. Dame na asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hamuna saluhutna. Amen. Pasahat hami tingki tu hasuhuton, manang paidua ni suhut mandok hata, tingkos dohononmuna. Na huparsangapi hami, amanta pandita, na huparsangapi hami amangboru huria, songon i nang di Repro, dohot sintua lingkungan, sude mewakili pomparan ni natuatuanami Ompu Ramot, mandok mauliate godang tu hamu amanami dohot inanami parhalado ni hurianta, ala dilehon hamu tutu tingkimuna. I ma tutu na tapasahat natuatuanami tu inganan parsaorannami. Molo tung songon i pe hata huhuasi, hata mauliate na hupasahat hami. Mauliate, tutup ma, kemudian marende hita. Sai ma sipaida, sai ma sipaida do na porsea i dung sahat be sebelah kanan, tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Sai ma sipaidaan do nang porsea i, tung sahat di langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i.